Tips mengobati batuk secara alami. Pertama-tama kita siapkan jeruk lemon. Kemudian kita siapkan madu. Madu dari merek apa saja. Lalu kupas di beberapa bagian kecil. Ya, jangan terlalu banyak. Apalagi bagi Anda yang suka mah ya, jangan terlalu banyak. Lalu siapkan air hangat. Airnya terserah selera. Kalau saya sih tidak terlalu banyak biar kental. Lalu tuang jeruk yang sudah dikupas tadi ya ke dalam air yang sudah kita persiapkan. Lalu campurkan madu secukupnya ya. Madu sih bukan aktor utama, dia cuman pemanis aja supaya rasa kecutnya tidak terlalu terasa. Lalu setelah itu kita minum. Bismillahirrahmanirrahim. Demikianlah tips dari saya, itu cuma pengalaman saya saja. Sekali lagi, kalau ibu-ibu punya mah, itu kita kurangi aja jeruk nipisnya ya. Terima kasih, semoga bermanfaat, semoga kita selalu sehat. Oke?